Hrơi anai, hrơi pă, amăng hrơi Khua pơƀuh pơrơđah. Ta hmư̆ sa črăn tơlơi mơak klă hmư̆ brơi tui ơi Luka čih, črăn 4, glông 14 truh pơ 22a. Yêsu Khua glaĭ pơ Galilê amăng pran kơdưh Jua Adai. Amăng arăng pơhmư̆ hing Ñu ƀơi djŏp kual Yuđê. Ñu pơtô amăng sang jơnum gơñu, abih bang bơni kơ Ñu. Yêsu Khua nao pơ Nazaret, plơi amĭ ƀă yă pơjing Ñu. Hăng tui Ñu juăt hrơi Sabat, Ñu mŭt amăng sang jơnum hăng tơgŭ kiăng kơ pơđŏk hră. Arăng brơi kơ Ñu glông hră Isaia pô pơhiăp Adai. Ñu blang hră hăng ƀuh črăn čih tui anai: Jua Khua Adai dŏ ƀơi Kâo, yua kơ Ñu čah ia jâo kơ Kâo, kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing rin. Ñu pơđar laih Kâo pơthâo kơ ƀing mơnă tơlơi pơtlaih, kơ ƀing bum thâo ƀuh glaĭ, ba tơlơi rơngai kơ arăng kơtư̆ juă, pơhmư̆ brơi thun Khua Adai čơkă tŭ. Laih čơlĕt hĭ hră, Yêsu Khua brơi glaĭ kơ pô gum. Laih anŭn Ñu jing dŏ amăng sang jơnum. Abih bang mơta lăng pơñen pơ Ñu, hăng Ñu pơphun laĭ kơ gơñu: Hrơi anai pơgiŏng laih hră ƀơi tơngia ƀing gih hmư̆. Abih bang ngă gơ̆ng kơ Ñu, hăng gơñu bơni kơ dum hiăp mơak hiam tơbiă mơbah Ñu. Anŭn yơh ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Sĭt yơh hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ pơthâo mơ̆ng hrơi anai. Jing tui kâo ƀuh dum hiăp Khua Ñu laĭ anai, jing Khua Adai, jing Ama Adai Ñu pơprăp laih hlâo kơ Yêsu Khua Ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai. Jing hră hiăp Isaia jing ñu mơ̆ laĭ tui anai: Jua Khua Adai dŏ ƀơi Kâo, yua kơ Kâo čah ia jâo kơ Kâo, kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing rin. Ñu pơđar laih Kâo pơthâo kơ ƀing mơnă tơlơi pơtlaih, kơ ƀing bum thâo ƀuh glaĭ. Anŭn jing kâo mĭn hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ mơ̆ng hrơi anai jing lu mơ̆ Yêsu Khua jing Ama Adai Ñu pơprăp laih laih. Hiăp jing Ama Adai Ñu ƀu lui ôh ană mơnuih hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Jing lơ̆m ană mơnuih hmâo tơlơi soh sat Ñu amra pơkiaŏ hrơi pơđar hrơi jing ană Ñu pô yơh, jing hrơi pơtlaih ƀing ta. Anŭn jing hiăp Yêsu Khua Ñu pơrơđah hăng pơthâo mơ̆ng hrơi anai. Jing lu pô kiăng kơ čơmư̆ hiăp Yêsu Khua. Hăng laih Ñu pơtô hăng pơblang, hăng lu pô ngă gơ̆ng hăng pơhmư̆ hing brơi tơlơi mơak klă Yêsu Khua. Anŭn yơh ƀing ta tui kâo mĭn hiăp anai. Ƀing ta tui đaŏ hăng tŭ bruă kơ Ñu kiăng kơ ta hmâo bruă hrup hăng Yêsu Khua hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ayŏng adơi amai ƀing ta ƀu thâo jơlan đaŏ. Kiăng ƀing ta thâo ruai hăng gơñu kiăng gơñu thâo đuaĭ glaĭ kơ Khua Yang Adai. Anŭn jing Yêsu Khua Ñu hơdip lŏn tơnah anai, jing Ñu ƀu hmâo dŏ soh ôh. Jing Ñu hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kiăng kơ jing čô ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai, ta rin tơnap samơ̆ kiăng ta thâo đaŏ gưt kơ Khua Adai. Kiăng kơ abih bang ƀing ta tui tlaih mơ̆ng tơlơi soh sat. Anŭn jing kâo bơni Ama Adai hăng tơm anŭn.